hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetep dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita bakal ngobrol dengan seseorang yang tentunya pastinya seorang pelaku seni. Siapakah beliau? Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menit, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Nah, mudah-mudahan ini request daripada kalian penggemarnya sudah merasa terobati nggih. Langsung aja Kucita bakal ngobrol bareng Pak Yan Sukra. Betul nggih, Om Swastiastu, Pak Yan. Om Swastiastu. Iya, wah, niki orang netizennya akeh menanyakan kabarnya Pak Yan niki di masa pandemi seperti saat ini. Ari sehat? Astungkara, sehat. Nggih. Tetap semangat. Harus nika. Harus nika nggih. Harus, oh, harus nika, guys, harus semangat. Walaupun ngoyong kan juga. Nggih, yen tan semangat, ten segar. Iya, benar, benar, benar. Imun tidak naik jadinya. Nah, Pak Yan, tiang rauh meriki ingin ngobrol-ngobrol sareng Pak Yan. Nah, seputaran Pak Yan terjun mengawali karir di dunia seni. Ya. Tapi sebelum nika dados deh perkenalkan diri dumun, nama lengkap, nama panggilan, tanggal lahir. Oh. Nggih. Nggih. Om Swastiastu, adan titiang I Wayan Sukra, yen riki panggilan akrab nika nak, ten nika nak Pak Menyok mah titiang kan. Oh, riki. Nggih. Oh, iya, iya, iya. Nak ken Pak Sukra, ten pun uning kan. Oh, kenten. Oh, iya, iya. Pak sira wau? Pak Menyok. Pak Oh, kenten. Adan keren. Adan keren nika. Nggih, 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 iya, iya. Riki Pak Yan kelahiran tahun? Titiang tahun 1968. Tan madaging tanggal, tan uning tanggal nih. Oh, 31 Desember berarti niki nggih. Oh, 68 berarti yusa mangkin sampun 52, 52. 52 tahun. Nggih. Dan boleh deh langsung diceritakan dari umur berapa nika tertarik ring dunia seni? Kenten, ya. Yen baosan indik tertarik ring dunia seni, titiang uli cenik sampun demen kenten. Awalnya minab niki sangkaning keturunan minab. Nggih. Niki duaning i pekak riki nak mula dados juru pundut, nggih, tukang bapang dumun pundut Ida Betara riki ring Pura Madya. Nggih. Lantur antuk reraman titiang almarhum Pekak Rarem. Nggih. Taler dados juru pundut. Minab sangkan nika ampun uli cenik ampun demen ken seni, demen mabalih wayang, arja kenten. Uli umur, yen baos umur 5 tahun, kari menyang mabalih nika. Balih arja, balih wayang, ubar nika. Kalau ten tersalur nen, waneng uli cenik nika ten dijokaden muruk, kenten ten wenten tongos muruk ten. Pun tas nincap SMP, dikon tas makarya maseka malelawangan. Seka barong dumun di Galung-Galung. SMP nika, lawang pun sekitaran riki ring Peliatan. Nggih. Kantos ngai napi wastane ilen-ilen anggon ngayah raga cenik-cenik SMP samian daweg nika. Kanti ngayah ada dan di pura seka barong nika. Ngai ilen-ilen, ngai sunda pisunda dumun ne paling aluh. Barang pun rika dadi ngigel, dadi ngai dados penasar, dados kenten. Uli rika das kadung napi wastane, kadung demen kenten. Ampun raris titiang masuk SMA, rika daweg dumun masuk ring PGA ring Tatasan, Pendidikan Guru Agama. Nah, drika lah wenten kesempat ngantos malih ngerah ekstra menari drika. Oh, kenten. Berarti Pak Yan nenten ring SMKI Kokar nggih? Dan Oh. Kari ring PGA ring Tatasan, Iya, iya, ring Jalan Ratna. Kokar daweg nika kari ring drika taler. Ring Ratna. Ring Jalan Ratna. Drika lah ring sekolah ring PGA drika makarya seka prembon, seka drama, polih tes pelajaran makidung, makakawin, uli drika malih tertarik. Tertarik ben bina drika. Oleh guru-guru drika ring PGA. Pun kenten tamat, tan marasa nen puas, mak drika mlajah malih. Mlajah, mulai mlajah malih. Kan ngelanjutin malih, Pak, ya? Tan, tan. Langsung SMK aja, tan, tan, SMA nggih. Nggih. Tamat rika, ya. Niki pun wénten almarhum paman tiang nak dados nganggén titiang guru dalem nika. Da ja masuk kan dana. Jadi ini tongosang kios riin tiang nongosang kios ngambar, rika kebetulan tiang demen ngambar masih kénten. Nggih. Ka sambilang rika muruk nupéng sik ragané. Ajak-ajak ngayah kénten. Nopéng wali dumun niki. Wali. Nggih. Awalnya nika nak dumun, nak coba nak nadak karya riki ring Pura Puseh. Nggih. Nak ngusaba. Niki bo seluk pakaianné dadi anu, dadi ped kata, pakaian apa? Pakaian topéng seluk to. Ah, nyeluk payas ngrika. Ada nak mayas mapayas tan bisa to kata. Bagian busung maped, ngoyong jani dembus payas to. Kemudian jani batapel tiang rika. Igalang jani topéng pakepelak pun rika. Melajah ngigal topéng nesekan ten taén kénten. Nggih, nggih. Kénkén nah jak ngigal to. Ulian dot ngigal. Nggih. Jak nyak kénten. Topéng napi nika pertama kali nika? Topéng keras. Topéng keras, heeh. Nika kan tidak ada latihan nggih. Langsung nggih. Pintas. Ulian sisai nah ningah gambar topéng. Ah, jak penting ke jalan kéné kénten. Nggih, nggih. Betul waktu nika né makenang almarhum Kak Lebah niki seniman tua. Wus nika pun takénang. Kénkén ben Kak kata. Nah, beluung kalau melajah bin kénten napa. Raga riin melajah né bin kénten. Uli nika terus malih belajar malih melajah akan ngigal topéng riki ring Petulu. Inggih. Sama almarhum Pekak Tutur. Wénten malih Pak Parwata wastané. Ka malih melajah. Ngancan-ngancan daseng. Terus dikit ampun terbina kénten. Milu terus maseka-seka dikit kan reguler akéh. Dumun nika nyarengan seka anggén-anggén nuris. Oh, riki modelné, ya, ya, turis, turis. Turis riki. Dan terus ngerah pembina, maestro Pak Jimat, rika pembina tari ya. Nggih. Malih maan melajah rika. Iya, iya, iya. Kalau tan ajeno kénten, tan ajeno ngigal topéng tiang. Ngigal napi? Mapang barong macan tiang. Oh, engkala ya. Topéng pang barong macan kénten. Durung ke matah gedé. Durung. Berarti nika ada prosesnya nggih, dari paksaan dumun niki kan bisa dikatakan nggih, jo nika pertama kali ya, ya. Nah, akhirnya dari barong nika. Oh, dika mapang nuris-nuris dika. Dumun i pekak riki, Kak Raram, ning ngigal matah gedé nak nglampahang Dayu Datu. Ragané dumun ngigal-ngigal matah kénten. Nak nobel misi. Oh, nyarengin rika juga di turis nika, terus. Oh, iya, iya, iya. Kénten merasa ragané, oh, sepaneng. Nggih. Titiang rasang sot ja mapang ngigaleng dadong-dadong nemo kénten no. Nggih. Bisa nah jak igaleng. Beli dika rasang ngigal matah gedé. Beli di reguler nika. Ring dija nika reguler, Pak Yan? Ring Banjar niki dumun, Banjar Tengah. Inggih. Nika berapa lama nika? Berapa tahun nika? Oh, wénten sekitar, umur titiang sekitar tahun 94 nika. Nggih. Uli dika. Sampai? Oh, kantos tahun 2000-an macet teseng nika tan wénten. Oh, waktu bom nika nggih. Nggih, oh, iya, iya. Oh, lumayan lama nika nggih. Nggih. Uli dika pun. Nah, artinya boleh ngigal matah gedé ya kénten. Oh, kantos teseng minab kéngkén riki wénten klian seka saking Ubud. Nggih. Oh, sesai nyemput pekak mriki. Nggih. Pok tiang ngigal matah gedé. Ah, di Ubud ngigal pok nah kénten ngau. Ah, kanggo Pak, tan bisa ngigal. Nah, coba di seka di Ubud pok di napa wastan di lurah di Sada Budaya. Rereh lah mrika. Rika nuris-nuris. Rika nuris-nuris. Nuris mulai. Oh, niki matah gedé yang berawal dari nuris-nuris niki. Oh, iya, iya, iya. Oh, kénten ya reguler ya untuk pariwisata pun niki, ya, ya. Jak mriki ngigal terong, tenang ngigal terong, nggih. Jak tabuh né gén, jak igaleng buk kita dika. Nah, igaleng gén kita. Pah, ya harus melajah kénten. Nggih, nggih. Kantos boleh ketemu sareng Pak Jimat, kadi takénang. Kéngkén sebenarnya ngigal terong nika, Pak, kata pang tan tiang awag. Orin boh dan ragané kénten. Akhirné makebat aseng ngayah Calonarang. Sekan-sekan niki. Sekan Calonarang. Jani baru sekan-sekan. Di Talang Gedé ya. Calonarang sekan niki. Gedé nika sareng maestro masih senior Bu Chandri. Nggih. Ibu ajak ngejar, mengejar itu. Apa orang insaf. Pak Yan, kalau nuris-nuris nika yang kayak di, ya, modelnya kita untuk bule-bule dah ini, nggih. Nika dengan bahasa Kawi juga nika? Nggih. Tetap juga nika? Nika, nggih. Oh. Tiang kan untungnya boleh pelajaran bahasa Kawi dulu. Ya, waktu di gini, di PGA. PGA. Iya, iya. Kor juga pun, pah bojak anu ja sareng Ibu, Bu Chandri. Bu, tiang tan bisa nerong, Bu. Kéngkén ben sok. Nah, kéné kan carané, nah. Orang mesti saya orang ores, apa di tores to, nak. Didian tiang to jani ada ajak dua. Nggih, nggih. Sing taén nih kénten tiang. Kalau rian nanya kéngkén ja mék di tengah. Pas genah, kénten. Tolih kan igal mék, kénten. Udah di kau malih melajin pilah igal terong modal cara anu ragané, kayak nolih lima. Belajar di tempat niki. Nggih, oleh di kau. Oleh di kau ben nyengah-nyengah bayu. Ya harus sekan nang belajar. Oke. Oh, iya, iya, nika pertama kali makebah nika. Di kau bareng Pura Dalem Pejeng aja nika tan dados engsap nika. Nggih, nggih, nggih. Ngawit nika ngajak. Terus nak lingsir-lingsir tuh, nak raga ampun senior kan. Udah di kau dasang kadang terus, terus tetap dasang anu Matah Gedé kan. Matah Gedé. Nggih. Wénten perubahan yang modelnya dari pepayasan, napi pakem igelan dan lain-lain ke Pak Yan, sampai yang mangkin. Tan ja, ja, tetap dari awal memang seperti niki. Nika, tetap nika. Cuma gelung nih kan tuh. Karena ampun merasa kalau jan dumun nak mabeban. Nggih. En kuno nika nak mabeban. Tan nganggen mangkin kan ampun keranyang. Nggih, nggih. Nah, nika mabeban nika makelo ja. Malih kalau aja. Nah, ben keranyang. Awalnya niki dumun men pendados Déwa Hyang ragané mangkin bapak nih Pak Mang Gegoh, nggih, Pak Monog. Nggih. Ragan pun tepuk tiang nganggen gelung, nganggen keranyang. Aluh, masangon keranyang nih, kénten. Ya, aluh, kong. Coba, tiang das ngaé, kénten. Kalé akéh lah mangkin ngenu tung desain nih, gelung nih gaén tiang, kénten. Kayak masih nak mriki niki, niki ngaé gelung, kénten, kénten. Nah, Pak Yan, niki kan berawal dari nuris-nuris nggih, dan akhirnya ngigel pertama kali nika di Ubud. Di Pejeng. Di Pejeng. Di Pejeng. Nah, setelah nika kan wénten tawaran untuk ngigel malih, ngayah-ngayah. Nggih. Menuris-nuris setan punika mamargi ja. Margi. Oh. Tetep mangkin kan ngatur. Mangkin nuris nika paling ten jam 9.30 pun wus kan. Nggih. Mangkin raga Calonarang kan dumun paling ten jam 9 mau ngawit. Nggih. Ya nampak nuris dumun. Nggih. Mau ngayah. Oh. Yén doh aja di turis serapang. Ngayah mrika dumun kénten. Biasanya nika pas pasangannya nika memang condong wénten nggih? Kadang-kadang mangkin désak, ampun désak, wénten. Tergantung cerita mangkin. Mangkin tergantung cerita. Wénten ndak, Pak? Pak Yan, niki Pak Yan kan terkenal dengan memang Matah Gedé nggih, hampir, napi tiang pun juga pernah nari barengan, tapi tan polih kénten duet. Nggih. Nah, pernah nggak wénten pasangan kalau dumunan kan Pak Yan yang grogi niki. Nggih. Nah, mangkin kan Pak Yan ampun punya nama niki sebagai Matah Gedé yang top dah bilang. Nggih. Wénten tes mangkin nenatain condong, désak nika, nika yang grogi model, aduh, niki Matah Gedé gitu. Wénten ndak yang seperti nika pasangannya? Wénten, cuma ampun masih anu tiang. Ah, santai mantan kénten. Ampun, berbanding. Nggih. Santai mantan kénten. Iya. Ampun. Penting mangkin raga di kalang niku kan ten dados raga apa astane menang sendiri. Nggih. Tetap mungkin jo tunan nae raga ngisiang nika, raga patuh-patuh niki patuh cara wayang, oh, keropak nika, raga dadi besik nika. Nggih, karena kan kalau Matah Gedé nika kan ndak, jarang wénten paketannya, Pak Yan, nggih, kecuali memang napi sane disuruh nyari niki. Biasanya partner yang sering Pak Yan ajak nika sira? Yang natain. Nah, paling sering nika Bu Man, Bu Chandri. Nika nggih, nika enten kénten okane, Bu Made mangkin. Nggih, nggih. Nika karangan paling-paling sering kan nika ampun. Berarti terlepas dari nika, wénten pun ngrembug dumun nggih, seperti biasa nggih, di belakang. Nika, oh, iya. Pasti nika. Raga demi lancarné pertunjukan gitu. Nggih. Nah, Pak Yan sebagai peran Matah Gedé, wénten nggak pengalaman mistisnya niki? Oh, niki kan sebagai Matah Gedé, nak inan liak konden keng ya. Liak-liak. Inan liak. Tan mabekel napi, daweg ngigel nika. Oh, modelnya enggak, apa namanya, wénten ndak modelnya waktu pementasan nika, nah, ampura niki dikira kita bisa atau gimana, wénten serangan atau gimana, wénten ndak kejadian tuh pengalaman? Astungkara, ten naenang. Ten naenang. Jak nunas ica ring Ida Batara. Jak prinsip puniki, iraga niki ngabdi ring seni, gitu. Nggih. Terlepas punika kén hal-hal gaib, titiang tetep positif manten. Iraga ngayah, ngayah ngigel, gitu. Nggih. Ya mungkin juga bisa ngigel, jak rika ampun, jak pesuang rika, gitu. Terlepas wénten, mangkin jak astungkara ten naon. Selama niki? Nggih, astungkara jak ten naon mula. Wénten pengalaman yang unik mungkin memerankan sebagai Matah Gedé? Yén Matah Gedé, tan ja, yén mundut to. Mundut. Mundut Rangda nika. Oh, kalau Matah Gedé nénten, ya. Nénten, yén mundut to. Berarti Pak Yan juga mundut juga nggih? Nggih, nglantur nganun i pekak riki. Keturunan pun menurun niki, ya, dari kakek, bapak, Pak Yan mangkin. Nggih. Wénten nika. Nggih. Rika tan ja kerauh kan, tan kapanggih, tan. Cuma né rasang, sesuunan ora bat. Kalau tiang cek iyeng. Oh. Oh. Buktiné niki pun duwé niki, duwé sesuunan Ratu Barong niki nak bat ja. Pundut titiang di musola iyeng. Kalau dia pun malinggih ke, nikin pun jero mangku ngingsir nang daweg wus musola, ngingsir jani daweg Ratu bat nih. Daweg musola aja tan marasa, aja iyeng. Oh, kénten, oh, nika wénten. Gitu ya. Oh, nika. Itu keanehan ya. Keanehan nika. Ya, tidak bisa masuk akal. Cuma yén ora kapanggih nika, tan naon titiang. Kantos ngesap nika tan. Yén sakadi né ngiring-ngiring kadi musola di mundut nika sareng dané jero mangku. Nak biasa wénten dah. Ya, ngiring dané kénten. Artinya raga nu ingat kénten, nu sadar kénten. Sadar. Angkale ngidang lah, saling saut teng, napi baos ngene pundut ben jero mangku, ngidang iraga nyaut teng kénten. Yén pun sap kan betul napi kadang kata orang kénten. Nika. Nah, Pak Yan, Pak Yan niki kan, yang tiang kenal kan memang sebagai Matah Gedé niki ya, bahkan di YouTube nika banyak banget nika Pak Yan kolaborasi, istilahnya collab niki dengan Jero Mangku Serongga kan. Iya, iya. Nika kan dengan karakter yang bisa dikatakan berbeda dah nggih. Iya, iya. Memiliki ciri khas masing-masing. Kan kénten ya. Iya, iya. Nanti kalau misalnya ada yang meniru karakter Pak Yan sendiri, Matah Gedé Pak Yan sendiri, bagaimana menurut pendapat Pak Yan? Niki kan sah, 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 kan, oh, sah. Sah. Niki tan wénten istilahné larangan niki nak di seni niki nak relatif. Mangkin kan akéh mangkin modélné ngereh intonasi ucap-ucapan, nah, sakadi titiang, sakadi anu jero mangku, wah, akéh nika. Kan banyak, akéh, ya. Tan wénten, tan wénten napi ten. Nika nak sah, nika ring seni, tan wénten nak nglarang nika. Atau rasa bersaing mungkin? Mangkin kan akéh, Pak Yan. Akéh mangkin kan, Matah Gedé, Matah Gedé. Akéh Matah Gedé, Matah Gedé. Tapi tidak ada yang pangus, gitu. Jarang, mungkin karena belum terlalu masuk dengan gininya nggih, karakternya nggih. Yén rerang mangkin cuma bayu tan bakat, tan lian. Yén titiang nak maluan kan. Nggih. Oh, maluan, minab nika maluan, bisa maluan, nika né terkenal kénten. Tapi nika kan bisa, Matah Gedé nika kan memang seorang wanita, Pak Yan nggih. Nggih. Membawakan karakter nika apakah tidak sulit? Nika kan harus sebagai odah dadong-dadong dah nggih, heeh. Ngerah nika pun, yén titiang raosang kadi mangkin, nak belum tan seken, tan bakat né nanunné. Én rasang tiang kénten. Masih merasa belum dapat. Adi tan nyak-nyak né nah nu merasa digerak-gerak nika kel memerankan karakter nika nak lingsir yang berwibawa kénten. Nu tan kat nian, tiang ngerasa nu tan bakat nian, tan pas nian kénten. Niki nak tan bakat ku nian, tapi kita nontonnya udah luar biasa ya. Tan merasa tan nyaman jen nian niki kénten. Artinya, belum merasa puas. Nggih. Jadi terpacu untuk terus belajar kan, nggih, kénten Pak Yan ya. Tetap. Nah, gitu. Pak Yan, niki kan di panggung biasanya kan Pak Yan dengan napi wastanya, dialognya kan kénten nggih dengan tata rias dan lain sebagainya. Boleh dong Pak Yan, coba berikan, apa namanya, penggemarnya Pak Yan untuk mengobati rasa rindunya niki. Abah-abah wau keluar nika. Napi nika? Dengan kata-kata ya, peragain sedikit. Oh, kénten. Nggih. Matah gedé niki. Matah gedé. Aduh. Antian wijil sira walunata natanan wani. Aduh, pariwaraning condong. Ah, wénten Sang Hyang Kidik. Selengkapnya wénten ring YouTube nggih. Ya, kina akéh sajana ring YouTube. Nah, Pak Yan, sebelum pandemi niki berarti kan naenan Pak Yan masolah nggih? Nah, nah. Hampir setiap hari? Tan jauh. Nah, nuju rerain ngéten. Nggih. Pragina rerain ngéten. Tan odalang astungkara wénten. Wénten kan. Nopéng juga taler masih tetap. Nggih, astungkara wénten anggén-anggén riki ring pakraman. Nggih. Ring pakraman nika. Nopéng wayang nika. Wayang juga taler. Nggih. Wah, niki juga sebagai seorang dalang kan kénten nih berarti nggih. Tan ja dalang kerusuh. Lengkap sampun niki, berawal dari topéng wali dumunan, topéng wali, usan kénten matah gedé, usan kénten rangda, rangda, usan wayang. Mangkin ndak wayang. Mapang pernah. Mapang juga. Oh. Ya mapang dumun kan nuris-nuris mapang dumunan, oh, mapang. Bahkan sekarang ngerajah gambar. Karena memang basicnya Pak Yan nih, kénten nggih. Ngelukis. Ngelukis juga. Nah, Pak Yan, boleh dong niki dikasih apa namanya pesan buat generasi mudanya. Niki kan di masa pandemi niki. Nah, mangkin pandemi napi kesibukan Pak Yan niki? Ya, niki wénten, kadang-kadang wénten kegiatan ngambar ya, ya. Wénten mangkin kénten, apa ya tane masolah niki? Wénten kapah-kapah niki ya wénten, wénten. Yang mendatang wénten niki? Bénjang. Bénjang, mering di sini kok. Astungkara tan tutup. Aduh, astungkara tan tutup niki nggih. Ya, yang penting kan sudah dengan protokol kesehatan niki, nggih. Nah, rindu sekali soalnya niki samian masyarakatnya dengan hiburan, kénten nggih Pak Yan nggih. Heeh. Boleh deh Pak Yan buat generasi mudanya dikasih pesan dikit biar semangat untuk melestarikan kesenian Bali. Nggih, niki khusus untuk kénten generasi yén dados pinunasé sira men énten generasi né nglestariang budaya. Pang tan ngraos kan iraga nglestariang budaya. Kalau tan nyak muruk, tan nyak melajah, kénten kan, dengan benak lén ngakuin raga pedih pada kénten. Nggih, nggih. Mangkin jak kéngkén, napi ja seneng, ya magamel, ngigel, ngwayang, napi ja jak tekun nih. Di musim niki raga sebenarnya polih galah raga memperdalam nika. Nggih, iya, iya. Kén ampun nang jejeh kén raga cacad. Yén ada nak ngemang saran nika ampun jejeh. Jak masuk nika bagus luar biasa. Titiang nak ulian nika ampun wénten nak ngritik raga kritik nika anggén pelajar ngéten. Intiné da ba nak lén melajahin kebudayaan raga harus raga melajahin ngéten. Pang tan pocol dadi nak Bali, ngigel sing bisa. Nggih. Magending sing bisa, magamel sing bisa. Bisa ngwada, kan? Nggih. Dan bisa nyacad kan, pang tan kénten. Iraga kénten. Itu pesannya bagus sekali nika, kita yang punya, kita yang harus menjaga. Heeh, pang sing nyanan raga ngelah, raga ngutang, nak lén nuduk. Nggih. Bo jani ditu ngebom, jadi raga limpungan pedih. Oh, iya, benar-benar. Ya, Pak Yan, duh, terima kasih banyak niki, apa namanya, ternyata baru tiang uning niki awal perjalanannya. Unik ternyata ya, ternyata dari nuris-nuris juga niki ya. Mungkin keturunan-keturunan Pak Yan niki kan karena keturunan niki dari kakek, bapak, Pak Yan. Anak-anak wénten mangkin sampun bibit-bibitnya? Astungkara, mudah-mudahan nyak melajah. Astungkara. Iya, astungkara nggih, nanti kita dilanjutkan oleh anak-anak. Oke, Pak Yan, terima kasih banyak niki atas waktunya. Semoga nanti tayangan ini bisa memotivasi generasi muda semuanya dan yéning wénten sané dot melajah mriki dados terbuka. Terbuka. Ring alamatnya riki? Nggih, ring Banjar Tengah Kauh, Désa Peliatan. Dicari nika nggih, guys, nggih. Dan tentunya Pak Yan, niki tiang wénten kenang-kenangan sedikit buat Pak Yan. Ini berupa Neo Nirmala Oil. Napi niki? Niki minyak niki. Oh, kénten. Khasiatnya sangat luar biasa niki, cara pakainya dioleskan, nanti dibalurkan di mana aja yang sakit, dibalurkan, dioleskan, dan dados juga diminum. Oh, kénten. Cocok untuk kesehatan, napi malih Pak Yan niki kan sering bergadang. Nggih. Pas pun niki. Gratis, gratis niki. Gratis. Yes, nanti kan sareng Ibu juga nanti saling kénten. Semoga kita semua terhindar dari yang namanya penyakit kan kénten Pak Yan nggih. Kita semua bisa bebas dari pandemi niki dan berkarya malih, beraktivitas seperti biasa seniman Bali. Nggih. Suksma niki buat teman-teman, semoga obrolan Kucita hari ini bisa mengobati rasa rindu kalian dengan Pak Yan Sukra. Nah, niki nggih, beliaunya sehat. Kita doakan semoga kita sehat semuanya. Dan tentunya tonton video ini sampai akhir. Jangan lupa kalian yang belum subscribe, subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi sareng Pak Yan Sukra nglungsur mapamit, sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun, Pak Yan. Salam hore. Dadah.